Wunpawng mungdan shajang lawt hpyen dap KIA masat 1 dap ba, masat 7 dap dung ginra, Putau ginwang, Hkringdu ga npu, Pasi ga bum mayan kaw June praw 1 ya shana de, hkying 5 manit 50 aten, Myen hpyen gumshan dap mawdaw hpung hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshan dap mawdaw hpung ni hpyen lang lang rung rai htaw shalai nna, Putau maga de na sa wa ai kaw KIA hpyen hpung ni num daw masum lang bawm hte hkap shingla gasat ai lam rai nna, gasat gala byin ai a majaw Myen hpyen gumshan dap maga na si hkala hkrum ai lam nga ai hpe matut sagawn chye ai. Dai shani hkying 10 manit 48 aten hta, Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State ginra, KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Namhkawng bum mayan, Maibau kawng kaw June praw 1 ya shani, Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Mungbaw maga de na sa wa ai Myen hpyen gumshan dap, Hkamaya 420 n-gun 30 jan lawm ai hpyen hpung ni gaw, KIA hpyen hpung ni nga ai shara de chyinglau shang wa ai a majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, lahkawng maga gasat poi byin wa ai re lam chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshan dap hpung ni gaw, lai wa sai May 30 ya shani, Mungbaw Maihpang hpyen dap kaw nna shamu shamawt pru wa ai hpung ni re hte, dai zawn shamu shamawt hkawm ai a majaw, May 31 ya shani hta mung, Namhkawng bum mayan kaw KIA hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam nga sai re. Ya ten dai Myen hpyen gumshan dap hpyen hpung ni gasat poi byin ai shara hkan naw nga ai majaw, gasat poi naw matut byin wa mai ai lam.